Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka amma ba'd. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat, jamaah majelis zikir wa ta'lim yuhyin nufus. Semoga Allah meridai semua kita yang ada di sini dengan wasilahnya dan karomahnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dan tentunya dengan syafaatnya baginda Nabi, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pertama-tama kembali kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan taufik hidayah serta inayah kita pada malam hari ini kembali dapat berkumpul di majelis kita yang tercinta ini. Salawat dan salam selalu kita haturkan keharibaan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, sahabat dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Bersama-sama yang kita muliakan para habaib, wabil khusus Al-Habib yang alhamdulillah Sidin berada di tempat kita pada waktu ini bersilaturahmi. Terima kasih banyak kami diilangnya akan bibah, yaitu Al-Habib Zulkarnain Az-Zahir. Beliau di Inan inggih desa Inan. Alhamdulillah Sidin ilang wadah kita Allah. Alhamdulillah. Dan juga kita muliakan Al-Habib Abdurrahman Al-Kaf, ketua majelis kita, dan seluruh para alim ulama, guru-guru agama, hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sidin hujan tadi lah, hujan Sidin mati ya kan, dingin Sidin hujan tadi. Ini mohon paham ulahan kopi nih, ulahan Sidin kopi. Nah, kopi pahit aja nih Sidin, yang panas lah, kopi pahit ulahan ya. Ulahan. Kopi panas, hujan Sidin. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, sampailah kita pada malam hari ini, yaitu surah yang ke-64, Ar-Rabi'atu was-Sittun min suraril Quran, Suratut Taghabun. Surah yang ke-64 daripada surah-surah yang ada di dalam Al-Quran adalah surah namanya At-Taghabun. Madaniyatun, surah ini diturunkan di Madinah. Wa ayatuha samaniyata asyrah, ayatnya berjumlah 18 ayat. At-Taghabun itu adalah salah satu di antara sekian banyak nama-nama hari kiamat. Di antara sekian nama hari kiamat ada disebut dengan hari Taghabun, yang artinya merasa rugi atau menyesal aja kita. Orang-orang yang masuk ke dalam surga ada di antaranya mereka merasa rugi. Kenapa? Karena ujar Allah itu melihatlah ikam surga yang paling istimewa. Kan ada tingkatannya macam-macam surga itu. Nah, ada yang kayak hotel juga, ada yang VIP, oleh VIP orangnya, atau PPIP, lain-lain fasilitasnya dah. Nah, jadi jar Allah tuh melihatlah ikam, cakanya ikam jar Allah bajikir 10.000 sehari ikam ke situ. Tapi ikam 1.000-an ya. Nah, ini di sini ikam. Maka melihat macam-macam nikmatnya di sana. Lalu merasa rugi, kenapa di dunia cakanya bajikir 10.000 jar Allah, tak banyak pada itu nikmatnya dapat. Nah, dan orang kafir maginannya merasa rugi. Orang kafir
Kenapa? Karena ujar Allah, tuh lihat di surga. Lihat di surga. Indahnya ujar orang kafir. Nyamannya di surga. Ditampayakan Allah, lihat itu surga. Nah, nikmatnya macam-macam. Nah, jadi ujar Allah, cakanya ikam beriman dah di dunia, ikam kasih itu. Tapi kada beriman. Nah, lalu mereka banyak merasa rugi. Itulah makna daripada at-tagabun, hari di mana mereka menyesal, merasa rugi. Jadi at-tagabun ini adalah di antara sekian banyak nama-nama hari kiamat. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Surah yang ke-64 ini dinamakan dengan surah At-Tagabun karena di dalam ayat yang ke-9. Ayat yang ke-9 dari surah ini ada menceritakan tentang tagabun itu. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i zalika yaumut tagabun. Wa may yu'min billahi wa ya'mal shalihan tukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i zalika yaumut tagabun, yang artinya sebutkan wahai Rasul, ingatkan wahai Rasul kepada umatmu tentang hari di mana Allah menghimpunkan kalian pada hari tersebut. Allah himpunkan. Para ulama tafsir menyebutkan pada hari itu yajma'ullah fihi minal awwalin wal akhirin. Allah mengumpulkan di hari itu daripada orang-orang yang terdahulu dan orang-orang yang akhir. Artinya mulai zaman Nabi Adam dikumpulkan. Minal insi wal jin, daripada bangsa manusia dan daripada bangsa jin pula dikumpulkan. Wa jami ahli samai wal ard, dan sekalian penghuni langit dan bumi semuanya dihimpunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di suatu tempat, yang tempat itu bernama mahsyar. Dikumpulkan sebertaan. Dan banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan tentang ini. Untuk apa kita dikumpulkan di padang mahsyar itu? Yaitu kata Rasulullah, untuk dipintai pertanggungjawaban, untuk dipintai tanggung jawab kita dalam hidup di dunia ini satu persatu. Dan di tempat itu tidak ada tempat naungan selain daripada naungannya Allah Subhanahu wa taala, di mana manusia di waktu itu berada dalam keadaan yang sangat menyedihkan, menunggu keputusan Allah Subhanahu wa taala atau menunggu dibukanya sidang padang mahsyar. Panas. Di padang mahsyar tumpang tindih betis. Kenapa? Hibak orangnya. Di padang mahsyar panas pula, kada babusana pula, huru haranya luar biasa. Dah kau bayangkan kita ada aja mengaluh sudah, hanya macet di jalan, padahal di motor makanan ada, buah ada, minuman ada dalam motor. AC kawah aja dihidupi. Macet 5 jam misalnya mengaluh tuh. Macet. Asa kayak bakah, asa sasak kayak bakah. Itu belum apa-apanya dipandang mahsyar kayak apa. Tumpang tindih berarti sasak. Nah, panas pula. Nah itu padang mahsyar. Tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala.
Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyebutkan kelompok-kelompok yang akan berada nantinya pada naungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kelompok-kelompok ini ujar Nabi, mereka karena di padang mahsyar tuh kada kapanasan, dinaungi dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan masuk kita di situ bertahan. Siapa-siapa kelompok itu, kata Rasulullah, yang pertama imamun adil, imam yang adil. Kata pensarah hadis, sultan yang adil, raja nang adil, pemimpin nang adil, atau pemerintah nang adil. Imamun adil. Ini yang pertama yang mendapat naungan Allah Subhanahu wa taala. Arti adil itu nang kayak apa? Allazi yatba'u amrallah biwad'i kulli syai'in bi maudi'ihi min ghairi ifratin wala tafrit. Maksud pemimpin yang adil di sini ialah seorang pemimpin yang mengikuti aturan Allah, yang mengikuti perintah Allah. Ini mengikuti peraturan Allah. Dia mengikuti perintah Allah dengan menempatkan sesuatu pas pada tempatnya. Dia menempatkan sesuatu itu pas pada tempatnya, dengan ketiadaan kurang dan tidak melampau batas. Nah, jadi ini maksud pemimpin yang adil di sini. Yang mana imamun adil ini nanti mendapat kehormatan yang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar nantinya, dengan diberi kenaungan arasnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana di sana didatangkan makanan-makanan surga, di sana didatangkan minuman-minuman surga, di sana didatangkan pakaian-pakaian surga. Nah, ini mereka yang pertama, imamun adil. Dan disebutkan di dalam kitab Al-Faidul Qadir, seseorang itu tidak akan bisa mendapatkan titel adil kecuali mencakupi 3 perkara. Ini bagi nang hendak jadi pejabat nih, ini parak musimnya udah harus tahun ini dulu. Nah, seseorang itu tidak akan bisa mencapai titel adil kecuali mencakup 3 perkara, Jasidin. Yang pertama, orang yang bisa disebut adil itu adalah mempunyai hikmah atau ilmu orangnya, baik dalam bidang keagamaan, dia ada ilmu agamanya, atau dalam bidang tugasnya, ahlinya dalam tugas itu. Kan orang ada sekolahnya tah, ya lo salah nang mengelola negara misalnya lo ada sekolahnya orang itu. Menang ke desa sekolahnya ada apa-apa, jadi pejabat misalnya, jadi pemimpin kayak apa. Nah, ada desa sekolahnya kada kawa. Nah, jadi ahlinya dalam bidang itu dan menguasai, ada artinya ada ilmu agama, ada hikmah, ada ilmu. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, syarat untuk jadi adil itu adalah asy-syaja'ah, punya keberanian. Pemimpin itu mesti punya keberanian, punya ketegasan, kada penakut, kada peraguan. Asy-syaja'ah, dia mesti punya keberanian. Dan yang ketiga, al-iffah, yaitu punya kehormatan, menjaga diri daripada hal-hal yang diharamkan. Nah, jadi ini 3. Bila ada nang 3 itu, nah maka orang itu menjadi pemimpin yang bertitel adil, Jasidin. Nah, yang pertama ilmu, yang kedua dia punya keberanian, yang ketiga dia punya sifat iffah, menjaga dirinya daripada nang haram. Nah, jadi yang pertama ini dia dinaungi Allah Subhanahu wa taala nantinya di padang mahsyar. Yang kedua,
yang mendapat keistimewaan dinaungi Allah di padang mahsyar itu syabun nasya'a fi ibadatillah, yaitu pemuda. Pemuda ini kalau bahasa Arab syabun itu umurnya 15 sampai 30-an atau syab itu. Bahasa Arabnya syabun. Syab, ada syubbanul oleh syabab itu pemuda, artinya umur 15 30. Nah, itu pemuda. Orang ini hidupnya beribadah kepada Allah, rajin ibadah orangnya. Anom aja rajin ibadah. Biasa kan anom-anom ini katuju beremian. Nah, katuju beremian membuang-buang waktu kepada perkara yang kada positif. Nah, itu biasa nang anom-anom. Tapi ini kadanya dia rajin beribadah kepada Allah. Nah, kalau umur sudah 40 itu ngarannya syekh bahasa Arab. Bila ada umur 40 ke atas itu bisa disebut syekh. Syekh itu umur 40 ke atas. Nah, kalau syekh itu sudah ngarannya artinya umurnya 40 sudah ke atas, sudah rajin ibadah itu wajar. Nah, tapi kalau nya anom rajin ibadah itu luar biasa. Nah, aneh banget umur 40 syekh sudah kelakuan kakanak misalnya, itu aneh lagi itu. Syabun nasya'a fi ibadatillah, pemuda-pemuda, pemudi-pemudi yang dia itu rajin dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Ujar Nabi, di antara orang-orang yang dapat keistimewaan dinaungi Allah yaitu seorang laki-laki. Nah, inilah lakian lah, kada masuk di binian. Kalau yang tadi pemuda iya, pemudi iya. Kalau nang ini khusus lalakian. Warajulun lalakian yang hatinya digantung di masjid. Maksudnya apa? Inya katuju sembahyang berjamaah. Sesudah tuntung misalnya sembahyang zuhur berjamaah, hatinya sudah digantungkannya di masjid, artinya kayaknya aku asar berjamaah pulang. Nah, itu maksudnya. Tuntung sembahyang asar berjamaah, di hatinya pulang, digantungnya pulang ke masjid, artinya kayaknya aku maghrib hendak berjamaah pulang sembahyang. Nah, itu. Ini warajulun, laki-laki yang dia itu hatinya digantungkan jadi masjid, dia suka sembahyang berjamaah. Nah, ini pemuda kanang tuha kasalah aja nih. Nah, yang keempat, rajulani tahabba fillah, dua orang manusia yang saling menyayangi semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala dan di jalan Allah. Artinya kada keluar daripada jalan Allah. Saling menyayangi, misal kita ada melihat Habib kita, ada melihat guru kita misalnya, atau kita ada melihat seseorang, orang ini saleh, rajin ibadah, akhlaknya baik, akhlaknya baik, kita paraki sidin toh guru kita Habib, kita paraki, kita parakin apa? Bib atau guru atau orang saleh tadi, ulun cinta lawan pian karena Allah. Nah, ini jadi jangan lawan bibinian aja nang itu. Ini kadang gumbal aja di WA tuh. Iya Bib. Lawan guru soalnya kayak itu. Nah, ada suah tuh. Kita paraki guru kita, guru ulun cinta pian karena Allah. Ulun cinta pian karena Allah. Disidin aku cinta jalawan ikam, mangka itu luar biasa tuh. Kena nang dua ini saling menasihati tuh, guru kita menasihati kita bila kita tersalah. Artinya di jalan Allah, artinya cinta karena Allah dan cinta di jalan Allah. Nah, itu. Artinya guru bila ulun ada tersalah atau Habib bila ulun ada tersalah tagurakan ulun. Nah, itu. Di jalan Allah.
Dia cinta karena Allah, saling berkasih-kasihan, saling menyayangi kedua orang ini karena Allah dan di jalan Allah. Yang kelima, orang yang mendapat keistimewaan dinaungi Allah pada naungannya, rajulun zakarallaha khalian fafadat ainah. Ujar Nabi, yaitu seorang laki-laki atau perempuan, nang lalaki kanang bibini kaya Nabi. Dia itu berzikir kepada Allah khalian di waktu sunyi, di tempat nang sunyi. Nah, inya seorangan tafakur, inya berzikir kepada Allah. Nah, fafadat ainah, lalu dia menangis, titikan banyu matanya. Kenapa? Karena takut kepada Allah, karena rindu kepada Allah. Nah, karena dia itu malu pada Allah, karena dia itu cinta kepada Allah, menetes air matanya. Nah, ini orang, ujar Nabi, nanti dia itu dinaungi dalam naungan Allah di hari kiamat. Khalian di tempat nang sunyi, menang orang banyak nih kada usah kan. Menang orang banyak menangis, seorangan kada. Seorangan berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah. Nah, kita ingat azab Allah, titikan banyu mata. Yang keenam, warajulun da'athum ra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah rabbal alamin. Yang keenam, orang yang dapat keistimewaan jar Nabi dinaungi Allah nantinya adalah seorang laki-laki atau perempuan. Nah, misalnya laki-laki nih yang mengajak berzina akan dia oleh seorang perempuan. Perempuan ini membawainya berbuat zina, zinai aku jadinya. Orang bibinian ini zatu mansibin, mempunyai kemuliaan, wajamalin, bungas bang orangnya, bungas, membawai berzina. Faqala, dia berkata, inni akhafullah rabbal alamin, kada hendak aku takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, orang nang kawa kayak ini nah, dia dapat keistimewaan nantinya di hari kiamat dinaungi Allah subhanahu wa ta'ala. Karena ini kada gagampangan. Misalnya waktunya, tempatnya ada, orang kada tahunya, misalnya bini ini bertawar misalnya, inya kawa kayak itu nah, itu luar biasa nih. Kawa kada hendak lah, nah itu nah. Karena takut kepada Allah, ini luar biasa, kada seberatan kawa kayak itu. Nah, hilap aja. Nah, jadi ini istimewa. Yang ketujuh, warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa'akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Di antara orang-orang jar Nabi yang nanti mendapat naungan Allah adalah orang-orang yang bersedekah, yang mana dia bersedekah secara rahasia. Hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh, seolah-olah artinya yang disedekahinya aja nggak tahu siapa yang bersedekah. Ini luar biasa. Seperti buyut Rasulullah Al-Imam Ali Zainal Abidin. Sidin itu luar biasa tuh. Sebulan sekali sidin memberi di muka rumah orang fakir miskin itu. Nah, fakir miskin itu didata sidin di kampung sidin lah. Saben bulan nang fakir miskin itu di muka rumah mendapati beres mayu sagan sebulan lawan duitnya. Bila sebulan buka lawang rumah subuh beres ada duit, ada mayu sebulan. Karena bulan kaina itu pulang kada tahu ada nang diberi ini, siapa nang memberi ini kada tahu ada. Pas Al-Imam Ali Zainal Abidin meninggal sidin, wafat sidin, kada lagi bulan itu. Sebulan udah nih jatahnya nih pencang dapat beres buka lawang kada lagi. Nah, berarti je orang sidin nang bersedekah. Ya berarti kan Imam Ali Zainal Abidin nang bersedekah saben bulan sekalinya. Ada yang tahunya pada sidin nang bersedekah. Tah malam sidin bagi. Nah, itu Imam Ali Zainal Abidin.
Orang-orang yang bersedekah secara rahasia. Ini. Dan yang ke-8, wa rajulun ghadda 'ainahu an maharimillah. Ujar Nabi lagi, orang-orang yang dinaungi Allah nantinya adalah seseorang yang memejamkan matanya, memelihara matanya daripada memandang nang haram. Dia selalu menjaga pandangan. Kadang katuju bayi itih nang haram itu. Nah, ini orang nantinya mendapat keistimewaan di padang mahsyar, dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ujar guru semalam memadahi kami sawat itu, ingat benar ulun. Karena ada di antara kawan mengeluh, kenapa keluhannya guru? Kenapa ulun bila melihat bini itu asa kada bungas, melihat nang lain bungas banget. Nah, dia guru nih. Ujar sidin nang apa? Ikam itu kada memelihara mata ikam. Katuju baitih nang haram. Tujuh maitih bini orang aja. Nah, bini seorang timbul asa kada nyaman dipandang. Tapi ujar sidin ikam bila ikam tuh kamu memandang menjaga pandangan, jangan lagi baitih nang haram itu. Nah, itu ya bini ikam bungas di sidin. Nah, itu. Jadi jaga pandangan kita itu. Gadda basar, dia menjaga pandangannya, gadda ainah. Yang ke-9, wa ainun harasat fisabilillah. Di antaranya lagi yang dapat naungan Allah nantinya, matanya itu pernah berjaga di malam hari fisabilillah. Nah, misalnya negara kita atau kampung kita misalnya nih berada dalam keadaan gawat misalnya, lalu sewaktu-waktu kita malam itu berjaga, begadang mata, menjagai warga di kampung nih supaya aman daripada apa misalnya, nah daripada kalau kau disarang oleh orang-orang kafir kah, soalnya nih waktu-waktu nang genting misalnya nih darurat, nah dia fisabilillah, dia menjaga matanya malam begadang, jaga supaya kampung aman, kada diserang orang kafir atau orang lain sebagainya. Nah ini mata nang berjaga itu nantinya dinaungi Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang ke-10, man kafala yatiman au armalah. Orang yang juga mendapat keistimewaan nanti dinaungi Allah, yaitu orang yang menjamin atau menanggung anak yatim dan janda-janda tua. Nah, anak yatim disantuninya, dijaminnya, bahkan ditanggungnya. Man kafala yatiman au armalah, ada sidin meninggal laki misalnya di binian ini beranak 5 misalnya, nah kada dibantui sidin kayak apa beri makani anak sidin misalnya, nah dibantunya janda-janda tua anak kayak itu tuh. Nah ini orang yang nantinya dapat keistimewaan dinaungi Allah pada naungan Allah, karena Nabi itu wahwal abu syafiqur rahimu bil yatimi wal armalah. Nabi itu orang yang sangat kasih sayang, sangat penyayang, utamanya kepada anak-anak yatim dan janda-janda tua. Sidin bantu mereka. Yang ke-11, watajirun ishtara waba'a falam yakul illa haqqa. Para pedagang, para pengusaha yang menukar dan menjual dan dia tidak berkata kecuali benar. At-tajirus saduq, pedagang nang jujur, benar, dia mau berdusta berjualan, dia mau culas berjualan. Nah ini diantara golongan-golongan yang Allah nantinya naungi pada hari kiamat nanti di padang mahsyar. Dan masih banyak lagi golongan-golongan itu, orang-orang yang istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan termasuk kita di situ. Hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Sebagaimana surah yang lain, surah At-Tagabun ini juga banyak hidayah petunjuk Allah untuk kita umat manusia. Di antaranya kita malam ini belajar mengkaji pada ayat ke-17. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, in tuqridullaha qardan hasana yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu syakurun halim. Ujar Allah Ta'ala,
In tuqridullaha qardan hasana, jika kalian mau menghutangi Allah akan sebagai hutang yang baik, maka Allah lipat gandakan pembayarannya dan ditambah lagi ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini para ulama tafsir menjelaskan ngapa nang dimaksud menghutangi Allah nih tok. Nah, ujar ulama tafsir maksudnya jika kalian menghutangi Allah dengan hutang nang baik, maksudnya adalah bersedekah. Jika kamu bersedekah dengan sedekah yang baik, yudha'ifu lakum, Allah pasti akan membalas. Allah pasti akan melipat gandakan. Wa yaghfir lakum, ditambah lagi keistimewaan orang nambah sedekah itu Allah ampuni dosanya. Allah ampuni dosanya. Nah, jadi nang dimaksud di sini sedekah nang kayak apa? Qardan hasanan, sedekahnya nang baik. Nah, sedekahnya nang baik. Sedekah itu dimaksud sedekah nang baik. Yang pertama, sedekah itu mesti min halal daripada nang halal. Karena kalau nang kita sedekahkan nih haram, Allah kada peduli. Mesti nang halal barangnya nang kita sedekahkan ini. Itu maksud sedekah nang baik dah. Qardan hasanan, min halal daripada nang halal, jangan nang haram. Ibu hari itu nang Sunan Kalijaga itulah, nang Kalijaga sidin melihat kelaparan rakyat, kan sebenarnya anak raja loh, melihat kelaparan rakyat. Lalu sidin jadi maling enggak, jadi perampok, merampok makanan kerajaan seorang, betupeng gitu tahu kada, nang dirampok nih makanan kerajaan seorang. Imbah dirampok sidin dibagi sidin lawan rakyat nang kelaparan loh. Nah, tapi gawe ini merampok. Nah, lalu ditagur oleh Sunan Bonang dahulu loh. Jadi jar Sunan Bonang, salah caranya ikam tuh, bagus saja niat ikam nang bersedekah makanya orang nang kelaparan, tapi salah jalannya merampok kada boleh. Nah, cara ibaratnya itu hendak membersihi najis di masjid, disimbur pakai banyu kami. Kemudiannya tuh nambahin najis suara ini tuh. Ada bagus artinya. Nah, jadi mesti nang disedekahkan tuh min halal daripada nang halal. Allah kada peduli sedekah daripada nang haram. Allah kada menerima sedekah daripada uang khianat atau menipu. Yang kedua, sedekah nang baik itu nang kayak apa? Yaitu ikhlas. Al-ikhlas kata para ulama. Sedekah nang baik itu nang ikhlas. Dia bersedekah ini semata-mata menjalankan perintah Allah, atau dia itu bersedekah kenapa? Mencari ridha Allah, mencari ridha Allah. Yang ketiga, fi maudi'iha, bersedekah itu nang baik itu maksudnya fi maudi'iha, pada tempatnya. Sedekah itu ada tempatnya, pas pada tempatnya. Yang dimaksud di situ kata para ulama, pertama yang kita cari dulu itu adalah orangnya nang bagus, yang disedekahi itu. Kenapa jasiden kayak itu? Nah, karena mun kita bersedekah kepada orang nang baik, jasiden duit itu digunakannya gasan kebaikan, kita dapat juga pahalanya. Duit itu ditukarkannya makanan, dimakannya makanan itu inya kuat, kau beribadah, kita dapat juga pahalanya memberi duit itu. Fi maudi'iha, pada tempatnya. Nah, jangan sampai jasidin yang kita berikan ini membantu dia maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, la manna wala aza. Sedekah nang baik itu tidak disebut-sebut dan tidak menyakiti hati nang menerima sedekah. Ini memberi ya, tapi belum memai. Menyakiti hati orang itu kada diterima Allah juga, kada sedekah nang baik ngarannya. Dan jangan menyebut-nyebut
Bersedekah itu udah ya. Jangan kayaknya 10 tahun diungkit pulang mun kada aku aja menyumbang nang di masjid tuh aja, kada dituntung masjid tuh aja, macam-macam disebut terus. Habis pahala sedekah. Jadi bersedekah itu mohon maaf ujar para ulama nang kaya kita buang air besar. Ikhlas kada? Ikhlas banget kada dulu kok dicari-cari lagi kotoran. Mohon maaf lah. Nang kaya itu loh kok. Kalau warakan jangan dicari lagi kotoran itu. Jangan diungkit lagi, artinya jangan diungkit lagi. Sedekah jangan diungkit lagi. Wala mana wala aza. Nah, jadi apabila nang 4 perkara itu kita lakukan dalam bersedekah, sedekah itu disebut adalah qardan hasanan, sedekah nang baik, sedekah nang baik. Yang mana apabila kita bersedekah nang baik itu, maka akan dilipat gandakan oleh Allah. Allah pasti akan membalas balasannya 10 sampai 700, bahkan sampai hitungan yang kita kada tahu. Dan plus tambahannya lagi bagi orang yang bersedekah, wa yaghfir lakum, Allah ampuni mereka. Allah ampuni mereka. Nah, jadi di antara keistimewaan sedekah adalah dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu kiranya yang dapat ulun sampaikan. Selanjutnya yaitu surah yang ke-65. Mudah-mudahan kita kaum ma'amalakan, kita menjadi pribadi yang pemurah, dan kita termasuk golongan yang Allah naungi karena hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Syafa'ah wa hadza matlabi antal